Mirira thogora wa iguru wa indo itiganite cia waki muingi ni uritio kuhuthira njira cia uthunduri imwe cia ciare kuhuthira maturubari ma gwithondekera miciini niguo kuhonokia thogora wa kugura mahiga oro hamwe na ukuithia ni ndumiriri rutitwo tauni-ini ya Nanyukie hinde ya kigomano kia waki wa nyumba cia raithi kuria nyiti itemi matiganite maugite niguo a Kenya aingi magia na uikaro mwega ni makwendo mahimbirie uthunduri wakini. Hizo 15 awards bado kuna ile ambayo tunaendelea kufuata tuweze kupata housing. Ukiangalia katika haki za msingi katika katiba yetu kwamba ya kwanza ni makazi. Na nashukuru kwamba shirika la Habitat for Humanity limekuja katika kuendeleza huu mpango likishirikiana na shirika na ngazi zote za serikali. Maugite hari bata guthomithia ikundi itiganite kothi cia waki makihuthira indo iria ingioneka gukuhi nao ta maturubari maria mangithondekerwo mucii. Hii kazi ya kutengeneza mawe au ya kujenga hiyo iko na faida sana kwa sababu haikuli pesa mingi kama vile inakula pesa ya mawe hii inanunuliwa. Kwa hivyo mimi nashukuru kwa sababu hii mawe haina kazi mingi. Afitha munene wa ruhonge ruru Eileen Mukaya oritie muingi guthundura njira ingi cia gukinyaniria waki akiuga kurumirira thama ya andu kuma matura-ini nginya matauni-ini ni gucungiririe unyihu wa nyumba. Always the cost of transporting the materials is higher than the commodity that you're transporting. So that's one advantage for the technology that has been displayed out here, that you're able to reduce certain related costs. Thogora wa iguru wa indo cia waki ta thimiti na cuma urerikana gukorwo ari kiremithia kinene kia andu aingi kwaga uikaro mwega. We are looking at the holistic community, the entire supply chain in the market, in terms of how do we influence the market systems for us to be able to make sure each one of us, which is what Habitat for Humanity stands for, has a decent place to call home. Gukinyiria riu ruhonge ruru rwa Habitat for Humanity ni rwakiire aikari 200 nyumba kaunti-ini ino ya Laikipia. Githui wa Wairimu, Laikipia. Negatho Githui wa